Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӑнӳкерчӗксен куравӗ иртрӗ. Ӑна Анатолий Марков профессора Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенне халалланӑ. Чӑваш Енри кирек хӑш шкула илсен те унта Анатолий Марков вӗренекенӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ хам та сирӗн вӗренекен. Пӗрле ӗҫлеме тӳр килнӗ вӑхӑтсене савӑнӑҫпа аса илетӗп. Ҫапла пӗлтерчӗ юбиляр ҫинчен Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Анатолий Марков Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче вӑй хунӑ. Аслӑ преподавательтен ректора ҫитме пултарнӑ. Вӑл института ертсе пынӑ вӑхӑтра кунта музыка педагогикин, физкультура, пуҫламӑш классен факультечӗсене уҫнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ корпусӗ, общежити, столовӑй, спортпа кану лагерӗ, музей хута янӑ. Каярахпа вӑл Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне куҫнӑ. 2014 ҫулчченех физика кафедринче ӗҫленӗ.